Ukusa kubonwe amaphoyisa abephume ngobuningi ukuzobhekana nabokufika kuleli abazobhaca bebalekela izimpi nobubha emazweni abo. That the first respondent and all other persons occupying through them be evicted from the affected area. Emva kwalokho kubacacela ukuthi libashonele namhlanje. Kube sekuphakama umoya. My sister, where you gonna go, my sister? I don't have the place. I don't have. Nakuba abanye beqoke kuhanjiswa esikhungweni esigcina bokufika babaleke emazweni abo ilindela, abanye bazikhethele eyabo indlela nakuba bengenawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli. It's the same because even if I'm here also, I'm not safe. The way I can go is only God the one can help me for that. Where are you going after this? We're just running small, small. I don't know until when. Abanye bakhalelwe amasongo kaSigonyela. Where communities in South Africa na kuna go? Where problem for community? I'm come here for xenophobia. This is another kind of xenophobia also. Babaleka ngo-2019 kuqubuka izigameko zokuhlaselwa kwabokufika kuleli, base becela kuyokhoseliswa kwamanye amazwe ukuze baphephe. Ngeshwa i-UN ithi ayinawo amandla okufeza isifiso sabo. We've been assured by authorities that all efforts will be made to keep the parents and children together. One problem was is that these people didn't want to be represented in court. And I think if they wanted to be represented, if they had representation in court, it would have maybe looked a bit different. Kepha abanye bavumile kuyogcinwa elindela. 10 people have returned or have voluntarily decided to return to Lindela Repatriation Centre by the Department of Home Affairs. Six people were arrested. Abafuni ukubuyiselwa emazweni abadabuka kuwo benjalo nje abafuni nokugcinwa lapha eNingizimu Afrika.